Кыпыда да став сьӧлӧмсянь. Кулӧмдінын муніс 30-ӧд «Василей» ӧнія коми сьыланкывлӧн фестиваль. Вермис Александр Уляшевлӧн «Радейтчӧм йылысь» сьыланкыв. Ставнас юргисны 14 выль шылад. Гаж вылӧ ветліс менам уджъёрт Ксения Мишарина. Важ Выль во водзын Кулӧмдінса му вылын ыджыд лоӧмтор. «Василей» гаж бара нин чукӧртіс конкурсантъясӧс да видзӧдысьясӧс став республика пасьталаысь. Гажлы таво тырис 30 во. Та дыраын фестиваль радейтысьяслӧн лыдыс, дерт, пыр жӧ содіс. Та вӧсна культура керкаса видзӧдысьяслӧн залын абу пӧшти ни ӧти прӧст места. Фестиваль вылӧ локтӧны оз сӧмын коми йӧз, но и найӧ, коді коми кыв оз тӧдны. И билетыс уналы водзын эз век вичмыв. Та могысь «Василей» дасьтысьяс босьтчисны петкӧдлыны концерт кыкысь ӧти лунӧ. Ӧні концерт вылӧ вермӧ веськавны оз 30 сё морт, а 700 морт. И эм позянлун видзӧдны телевизор пыр, «Юрган» пыр позьӧ видзӧдны. И колян во зэв унаӧн видзӧдісны, и онлайн пыр 100 сюрс гӧгӧр морт видзӧдісны «Василейсӧ» колян вося. Таво, ме чайтӧм серти, нӧшта на унджык лоӧ. А 30 во сайын некод эз и чайт, мый куим ёртлӧн, Чувьюров, Лодыгин да Гущин «Василейяслӧн» мӧвп быдмас татшӧм ыджыд ордйысьӧмӧдз. Юбилейнӧй фестиваль кежлӧ дасьтысьны заводитісны ёна водзвыв. Пырӧдчысьяс костын и зэв на том гижысьяс, и найӧ, коді ассьыс творческӧй туйсӧ «Василейтӧг» оз нин аддзыны. Талун куті лыддьыны да, мыйкӧ эз менам эз артмы. Унаысь, унаысь. Почти что самый первый «Василейяс» кор заводитчис. И вот, может, кор, наверное, мӧд «Василейыс» или коймӧдыс, ог нин помнит. Вот. И почти быд во, почти вот, ну, это, конечно, быд во, но вот. Таво бара удайтчис локны. «Зарни ёль» оркестрлӧн ворсӧм, гаж нуӧдысьяс, видзӧдысьяс да енбиа артистъяс — «Василейса» кыпыдлунлӧн медбур рецепт. Ордйысьысьяс висьталӧны, ӧта-мӧд костын оз вермасьны, а ёртасьӧны. Ставнысӧ ӧтувтӧ коми сьыланкыв дорӧ муслун. Та вӧсна окота локны татчӧ бара. Ог тӧд, кыдзи залас мыйкӧ атмосфераыс, а вот за кулисами миян ӧтвылысь ставным ёрта-ёртысь висям ӧта-мӧд понда. Мыйкӧ кутлысям, ӧтиӧ поддерживайтам. Мен кажитчӧ, ми юасьлам ӧта-мӧд йылысь, аддзысям кӧ тадз, кыдз мый олам-вылам. 14 композитор нёль номинацияын: чужан му да радейтчӧм йылысь, шмонитан да том йӧз сьыланкывъяс. Быдӧнын ас вермысьяс. Торъя районын веськӧдлысьлӧн козинӧн пасйисны «Воӧма кад» сьыланкыв. Кывъясыс Валерий Васильев, шыладыс Игорь Желобнёвлӧн. Коймӧд места «Сёйӧй шаньга, юӧй сур» сьыланкывлӧн. Кывъясыс Геннадий Юшков, шыладыс Михаил Аверинлӧн. Мӧд места вичмис «Тані миян чужанін» сьыланкывлы. Кывъясыс и шыладыс Ева Сенькиналӧн. Медводдза места шедӧдіс «А кӧні тэ» сьыланкыв, мый гижис Алексей Жилин. Медшӧр вермысьӧн лоис «Кутшӧм мича» сьыланкыв. Кывъясыс и шыладыс Александр Уляшевлӧн. Кутшӧм мича енэж сынӧ, абу помнитӧ. Тэнсьыд нимтӧ ме ог вунӧ, шӧпка лун и вой. Кыдзи корсьны татшӧм нывсӧ, гашкӧ, оз нин сюр. Кыдзи шуны сэтшӧм кывъяс, мед оз янав юр. Сьылысь Виктор Уляшев висьталӧ, сьыланкывйӧ эскис, сӧмын эз виччысь, мый вермас. Йӧзыслы аттьӧ зэв ыджыд, потому что найӧ зэв небыда примитісны менӧ и зэв меным нимкодь, прям куйӧ оз сюр. Гала-концерт муніс 3,5 час чӧж, но лэбис быттьӧ ӧти здукӧн. Дерт жӧ, радейтана «Василей» лоас сӧмын во мысти на. А ӧні сійӧ аддзис выль вермысьясӧс, артистъяс бура петкӧдчисны, а видзӧдысьяс нимкодясисны. 30-ӧд юбилейнӧй «Василей» помасис. Регыд сцена вылын кусӧдасны би. Оркестр оз нин ворс, сӧмын талун бара на быттьӧ югыд кодзувъяс ӧзйисны, сюрисны выль коми енбиа йӧз. Ксения Мишарина, Дмитрий Булаев, Артём Соколов, «Юрган» телеканал, Кулӧмдін район.